Nisim 23 alha lhanga, kum 2025 ni in, Mongbung a, Mongbung ECA houbung mihing te ho in baptisma pool tanki ding kasem uve. U Thangboi, headmistress, Lulun, Jajal, Pamin, Belal. Lai hi mistri lang diu sisi kinot khom dan ahi. Hiche lai hi tanki kasem diu ahi. Katui neh nau chu hile. Hiche lai hi ahi. Tui. Lai tui hung kai khu kaneh u ahi. Thingsa. Muna muna dustbin jong aum in. Savan bom, shampoo, surf bom, suhkhang lou ding lai hoi koi tup ding. Pamin in chulai a, natohna koma chun drive slow tah ding ati. Tanki di kabol uvin. Tanki di hi in. Nel kalah nau chu. Tui nehna chulai hi ahi in. Nel lai hi kilah pei pei jing. Nel kilah pei pei hi lai hi. Natoh chu chilha jingin. Nikhat a, o pu in, cement a thamna jakhat ve hin tho. Baptisma pool ding kisem ahi. Pam lang ahin abong ho chu ka bol te mo. Ahan lang ho. Che pua pang u he, chulanga hin ita tiuvin. Ita. Langa hin ita tiuvin. Ahan lang ho in. Che lho a pang ei ve. Ahi baptisma pool, baptisma bolna dinga, houbung in, tanki, baptisma pool kisem ahi. Upa pu hi, upa pu ha pan pen e tuni. ISL hile hero of the match di dan ahi. Tuni sa hung sa doh in. Baptisma pool dinga Mongbung houbung in tanki kisem chu achilha jingin. Jaja la um in, Thangboi um in, Lulun um in, Lela le hi in, chutah le langa, gamla langa khu Pamin ahi. Hitichun natoh chu achilha jing e. Malik hi chu lunglhai tave ta. Chi um hi. Amu thei kit lou di chu lim kikap lou le. Nilhah lang hung hitan. Natoh jong akichai kon lang hung hitai. Tua hi apool asun uva le ngah ding. Akit hapa lang le bol kit ding ahitai. Tui alung hoi e. Lang hi susang ding in, lang hi san. Ai.